Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yeni almış olduğum RTR Max kömürsüz darbeli şarjlı matkabı tanıtacağım. Şimdi şarjlı matkabı ilk önce kitapçığında bir tanıtalım. Daha sonra canlı olarak tanıtırız. Şimdi bu model değişiyor şarjlı matkaplar. Şimdi burada kömürsüz modeli var ve standart modele sahip olan 2-3 modeli var bunun. Şimdi burada görüyorsunuz RTRX 2016 demiş kömürsüz. Bu kömürlü demiş. 18-16 demiş. Yine aynı bu şekilde. Ama benim aldığım en yüksek kalitede RTRX 2014. Burada gördüğünüz gibi motor kömürsüz, hız 0-500 ile 1800 devir arasında, tork 50 Newton gücüne sahip, yani 50 Newton'luk bir tork üretiyor. Gayet yüksek bir tork seviyesi bu. Tork ayarı 20+1+1. Darbe sayısı 28.800. Bu da gayet güzel. Bu madiren kapasitesi 18 mm anahtarsız. Böyle olması gayet güzel. Şarj süresi 40 dakika. Şimdi diğer şarjlı matkaplara baktığımızda diğer matkapların Newton güçleri 35 ile sınırlı kalıyor. Ama bu 50'lik. Gayet güçlü ve kaliteli bir matkap. Şimdi bunu tercih etmemin nedeni kömürsüz olması. Daha önce de anlattığım kadarıyla kömürsüz motor sürtünme olmadığından dolayı aküyü çabuk bitirmiyor. İkincisi kömürsüz motor kömürlü motora istinaden daha fazla iş yapma olanağı sağlıyor ve daha güçlü. Diğerlerine göre %30, %40 oranında kömürlü motora göre daha fazla bir güç sağlıyor. Şimdi burada akümüzün şurada açma kapatma düğmesiyle ne kadar şarjı olduğunu görebiliyoruz. Bu gayet güzel, iyi bir düşünülmüş. Burada kemerimiz var. İşte kemerine takmak için gayet güzel bir aparatımız, sağlam. Pilimiz mor, görüyorsunuz. Burada iki sıra halinde böyle bu şekilde gidiyor. 10 tane pil var. 5 burada, 5 burada, 10 tane pil var. 4 amper 18 volt Li-ion aküye sahip. Li-ion aküyü biliyorsunuz, gayet kaliteli bir akü. İstediğiniz zaman şarja takıp çıkarttığınız zaman akünün ömrü bitmiyor. Burada görebiliyorsunuz. Biraz odaklaşsın. Evet. Bitti mi? Bitmedi. Evet. Tamam. Şimdi burada şu iç kısımdan şu darbe ve matkap dönüş hızını, kalitesini ayarlıyoruz. Bu şekilde vida sıkıyoruz. Bu şekilde biraz daha güçlü. Bu şekilde darbeli bir şekilde daha güçlü delikler delebiliyoruz. Normalde bunlar delik delme işi değil bu. Ama güçlü performansı sahip olduğu için bundan delik bile delebiliyorsunuz yani. Bu şekilde mandiranın ayarını ayarlıyorsunuz. Evet, kafası 13 mm mandiran. Gayet güzel. Elle sıkmalı. Anahtarsız. 13 mm olması gayet iyi. Geniş olması iyi düşünülmüş. Onun yerine şurada ışığı gayet güzel düşünülmüş. Tetiğe bastığınız zaman bir 10-15 saniye çalışma alanımızı aydınlatıyor. Çok güzel. Yani tetiğe çekti miydi sönmüyor. Bu gayet güzel düşünülmüş. Burada kilidi var. Sağa sola bu şekilde dönüyor. Sola dönüyor. Evet, sesi duyuyorsunuz zaten, darbe sesini. Vuruyor. Evet. Sesi duyuyorsunuz. Şimdi bir tane deneyelim.
Burada kutumuz bu. Evet, alet edevatlarımız burada, malzemelerimiz. Şimdi demir ucumuz bu. Kaçlıkmış demir ucumuz? 7,5 milimetre. Gözükmeyebilir. Evet. Odaklama gerçekleşemedi. Tamam. 7,5 milimetrelik demir ucumuz var. Bu demir ucumuzla tahta bile rahatlıkla delebiliyorsunuz. Çünkü demir olduğu için tahta da delebiliyorsunuz. Tahtalar da kullanırsınız. Bunu elinizde bu şekilde açabiliyorsunuz ya da bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Yani elinizde tuttuğunuz zaman makineyi kullanaraktan ya da elinizden bu şekilde kapatıp açabiliyorsunuz bu şekilde. Bunu böyle kitlemesine zaten sesi duyuyorsunuz. Kitlendi. Çıt çıt dedi kitlendi. Tamam. Şimdi deneyelim. Evet, tahtamız bir 2-2,5 santim genişliğinde var. Kalın bir tahtamız. Evet. Evet, görüyorsunuz. Buradan birinci ve ikinci motor kademesi var. Bir daha güçlü, yavaş bir şekilde. 2 hızlı. Evet, 20 ayarladık. Darbeliye gerek yok burada. Bu şekilde yapmamız yeterli. Evet. Evet, görüyorsunuz. Hemen evet, görüyorsunuz. Hiç zorlamadan rahatlıkla delebiliyorsunuz. Her şeyi rahatlıkla yani delebiliyorsunuz. Hiç zorlanmadan. Uzun vida da atabilirsiniz. Bununla ben kırıcım vardı. Kırıcım bozuldu. İş yaparken kirişe vida atmak zorunda kaldım. Bir 15-20 tane delik delmek zorunda kaldım. O yüzden ben ucum vardı. Şurada görüyorsunuz. SDS Plus ucumuz bu. Kalın aynen. Şimdi bu normalde buna olmuyor. Ama bunun ayarını tutturduğumuz zaman, yerini bulduğunuz zaman bu buna oturuyor. Deneyelim. Yerini tutturamadık. Evet, şimdi tutturdu. Yalpa yapmıyor. Gayet güzel oturdu yerine. Normalde bu bunun değil. Uç. Tekrar söylüyorum. Bunu böyle, bu şekilde sıkıştırdık dişlerini. Evet. Buradan darbeliği aldık. 7 numaralık matkap ucum gayet 15-16 santim uzunluğunda, 17 santim uzunluğunda. Evet, şimdi burada bir tane beton bir duvarımız var. Kaç? 25-30 santim kalınlığında bir beton. Şimdi bunu delelim. Evet, istediğimiz yerden deliyoruz. Evet, burada demire denk geldi herhalde. Şuradan delelim. Evet, görüyorsunuz. Zorlamadan rahatlıkla deliğimizi deldik. Gayet güçlü bir matkap. Bununla normalde duvar delinmiyor. Ama kaliteli, güçlü bir olduğu için, kaliteli, güçlü olduğu için istediğiniz gibi rahatlıkla beton duvarlı delebilirsiniz her şeyi. Gözünüz arkada kalmasın, yani bozulur diye yani bir şey düşünmeyin. Gayet kaliteli bir matkap. Bu hatta
Çalışmaların ışığı da gayet güzel düşünülmüş. Ağır bir matkap. Yani sizi yarı yolda bırakmaz. Bunun yedek aküsü de var. Yani bunlar yedek akülü olarak satılıyor. Ayrıca hızlı doldurma şarj cihazları mevcut. Gayet güzel bir matkap. En iyileri, en güçlüleri RTR Max'ı bu. Fiyatına gelirsek 1250 TL civarında. Verilir mi? Verilir. İstediğiniz zaman, istediğiniz yerde, istediğiniz işi rahatlıkla yapabilirsiniz. Ama tekrar diyorum, yani bir 2 milyar, 3 milyarlık bir matkapla eş değer değil yani hani. Ama parasının hakkını veriyor yani. Sıkıntı yok. Bu kadar. Bana abone olmayı unutmayalım. Diğer videolarımı da beğenin. Diğer videolarım da gelecek. İyi günler.